O sea, era lo mínimo que podía hacer por ti, bro, loco. ¿Te entiendes? Pero No. siempre bueno, loco, en esas situaciones de estrés, tú mantenerte positivo, loco, y como que tratar de mitigar el estrés al otro, loco, de la mejor manera, ¿tú entiendes? Sin tener que agobiarlo, porque, Claro. ¿te Pero entiendes? tú sabes, esta es una situación que puede ser estresante para algunos. Y cuando digo algunos, quiero decir tú, este es el momento favorito Anda el diablo. Aquí vamos con lo... de todos nosotros. Es el momento del random unboxing. Y el día de hoy nos mandaron esta cajita, que está muy bien envuelta, en verdad, chiquitica. El lazo es casi más grande que la caja. Tengo miedo. Tengo miedo.